Igor Savić, parodična priča, baj, momci sa selo. Di je unuk, unuče i deda, da li sluša unuk dedu? Deda, dirla, da li sluša unuk dedu? Di je deda? Unuče! Znači, reci deda... Odi do dede vamo, ode vamo! Šta ga namiš, mislim, brate, deda? Otvori fioku onu tamo, uzmi 1000 dinara i otrči do apoteke, kupi mi tablete, ubišu me šuljovi. Mislim, lića, brate, deda, znači kakvi šuljevi, brate? Pa šuljovi na guznom čmaru, drapam čmar kao da imam buve u njemu. Brže po lekove. Žemo, brate, deda, ja sam u gasu sam. Brže. Važi, odo, teke, apo. Di je do sad, kao da proizvodi lek. Ošao pre 2 sata, uzo pare i nema huligana. Znači, gde si, matori, deda ratovi i ti zonfa? Znači, brate, još si budan, a nisi trudan. Di si do sad? Jebe mi ti bagram šumski. Di si do... Gde sam bio, brate? Bio u klađi, igro ti kete, brate. Jesam ti ja dao pare da se kockaš ili da mi kupiš lekove? Deda, brate, aj malo iskruziraj. Šta da ispiram? Drapam guzicu koliko me svrbi i čekam lek. A on ošao da se kocka. Brate, deda, u klađu. Vraćaj pare, da te ne šljosnem štapom. Brate, matori, mnogo si lud. Odider vam na turu, ode vam. Opa, deda, znači jet li fazoni. Ode vam. Brate, do toga smo došli. Ajde, you crazy, come on. Ajde, ošini, deda, ajde. Ode. Deda. Ode vam. Jo, si matori, ja si jak, brate, ja si jak kod kile džak. Vraćaj pare, bitango, vraćaj. Joj. Pare, odider vam. Ode kuk. Ko te šiša, jebeš kuk, aj. Bitango, ubješe me bitango, jedna. Šta da radi s guzicom sad? Aj, čao, nek te svrbi guzić mar, odo ja. Aj, čao. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbian i zaprati ga. Znači, gde smo, braću? Jet Li, Bruce Lee, gde smo, braću? Eto, još jedna priča završena. Tako da dijelite malo, družine, čove su malo smešnije. Uskoro ide najnovija mini parodija, vidimo se. Momci sa selo.